Entonces, señoras y señores, vamos a dónde. ¿Dónde me senté? Vamos a continuar a lo que vinimos. Vamos a poner el teléfono por aquí. Me agarra patando. Uy, yo creo que aquí se mira cabal, donde vamos a andar macheteando allí. Así es de que, con permisa. Permisa. Me veo bien. Voy a ver si nos agarramos todos, dijo. Ah, sí, aquí poniendo la amarilla. Cabal. Uy, con permisa, gente, con permisa. Uy. Ya voy a dejar un pedazo con más. Vaya. Bueno. ¿Qué video le va a salir mudo ahí, mucha? No, porque aquí vamos a andar hablando nosotros también. A ver si nos escucha. Bien, porque agarra audio siempre. Agarra audio a lo lejos. No, porque cuando acercas la cámara, siempre agarra. Ahora no va a salir una culebra aquí porque yo me voy. Yo también. Yo las agarro. Pues sí. Mire, yo le dije, niño, aquí tiene miedo, mire. Ah. Venga, ¿ves? No se lo vayan a joder, hombre. Ahí dejáselo. Ahí está el aplastadero. Ah, sí. No se lo vayan a joder. No, No, ahí está bien aplastadito donde lo tenía. No porque tenía. No creo que quiera venir No, a que lo mí. tiene. ¿Dónde estaba? Quería decir. Bien, siempre llegan, hombre. Para que no digan de que nosotros no hacemos obras sociales. Ajá, exactamente. Que solo para hablar de la gente somos buenos. Ya cuando se mueven aquí les venimos a ayudar. Ajá. Yo sinceramente aquí no conocía. Pero pues aquí ando conociendo. Exactamente, dijo la hombre. Por aquí hay tumbas, creo yo. Sí, tengan cuidado. De verdad. Uy, a ver, acá las han dejado en el olvido. Sí, yo le digo que alguna. Aquí en la gran raíz están los. Yo no pudiera dejar una tumba en el olvido si fuera familia mía. Bueno, siento yo. Nunca se puede decir eso. Bueno, yo por eso te digo, no sé, te ¿Qué digo. tal algún día te vas para otro lugar y... No, huevo. San Antonio moriré. ¿Vos no pensás irte algún día para otro lugar? No. O sea, ¿vos pensás quedarte aquí? Sí, aquí. Sí es posible que me entierren aire. Pero y digamos, ay gente, espérenme. Por ejemplo, que te consiguieras tu Galán. galán y te dijera, mire, vamos a vivirlos a otro lugar. Ajá. Y vos lo quisieras con todo el alma y todo. No, pero no, que Se cortó el video, gente, se cortó el video. Fíjate que por eso te digo que nunca llegas porque qué tal ese otro lugar te gusta y todo. No, que. Sí, porque no se sabe. Hay personas que han hecho así. Sí, la verdad que siguiendo un pedacito de carne, de tenguerecha, dijo la tina, Por eso. se van. Sí, pero yo que yo le dijera, vamos a ir a hacer una casa a San Antonio en medio. Para ahí me la. Pero lo que pasa, No porque... porque ya si el marido le dice, mira, te vas a ir conmigo a vivir en el cantón donde yo vivo. ¿Qué? Jenita Rodríguez no me va, que me venga a trastear aquí a San Antonio y que vaya. No te imaginas. Es que estamos hablando que alguien que vos tuvieras un amor, un amor incondicional, porque vos tanquearas que vos sin esa persona no pudieras vivir. No, güey, pues antes de eso está mi madre y si, bueno, si Dios no quiera, pero falleciera y le enterrara, ¿qué diablo? Jenita Rodríguez no se va. Primero ha sido la nana antes que todo. No, eso sí es cierto, pero sinceramente igual después de, no quiero decir que vos te vas a olvidar de la familia o de tu mamá o de tu familia o algo así, cuando se pase. Sí. Pero igual Dicen. como vos vas a hacer tu vida. Dicen, yo no sé, porque yo no leo la Biblia, para que le mentira, pero dicen que eso está escrito hasta en la Biblia, que uno se va a separar de los demás, pero no por cosas de muerte, ¿no? Que así, No, porque dicen de que los hijos, las mismas mamás dicen de que los hacen, los paren, los crían y al final ellos se quedan solas siempre. Porque los hijos siempre agarran otro camino, pues, Eso siempre que pasa, se fíjense, acompañen o lo que sea. porque no sé si ustedes se han fijado en videos que hacen, que otra gente va a visitar a las mamás y ya bien ancianas, pues, y los hijos abandonados dejan a la mamá. Por eso. Vaya, yo Claro, pensé yo sí, que eso sí,
¿A dónde? No, para nada, ya se movió por ahí. Ahí está. ¿A dónde? ¿Y está grande? Sí, está grande. Y ya está grande. ¿De Está cuál bien, es? ya. Deja, negritas. Ah, de la negra. Pero ahí no se le puede pegar. ¿Y está bien hurgada? ¿No se le puede pegar? No, Ahí ya fue, salieron, uy. pero vea. Está grande y ya se lo brotaron. Quiero ver. Dejemos el motociclo. Este no se lo lleva uno con este boleto. No, está muy delicado los polvos. Ahí tampoco. Ay, nada, siento que trabajaron. Sí. ¿O quién andaba No, ahí? por eso venía así dándole alrededor. Y está perro porque el cuerpo se estaba uno ahí. Ah, pues sí. Y lo bajan de lado, se le pega. ¿Mira que pican duro? No, hombre, ¿quién dice? Esas son caricias que hay. Caricia, sí. Sí. Ya va a ser una caricia una entonces. Pues sí, no, pero eso dice es cierto, dicen que la ley de la vida que las mamás y los papás siempre se quedan solos. Porque ley, pues sí, uno tiene que ir a hacer su... Su vida, pues su hogar también. Pero no por eso te vas a olvidar, ¿no? Ajá, pues sí. Pero hay muchos que se van. Ay, Dios Les vale mío, ahí se shit. acabó. Ya no hay para dónde. Sí, por ejemplo, que hay bastantes personas, va, que aquí tienen, ¿cómo se llama? Bueno, algunas hasta aquí en el panteón ya tienen y están en Estados Unidos y todo, y ya. Se olvidan de la familia. Tal vez nos hemos olvidado de decir que no se hablan ni nada, va. Pero sí, ya no la tenían a ver ni nada. Ajá. Mira, por otra empanadita. Al igual que aquel el tigre, la verdad. Ah, bueno. ¿Qué tal? Le han pegado a ese pobre. Eso dijo que era, ¿cómo se llama? Era medicina. Ajá. La riuma. Es que sí dicen que es medicina, pero le dejan de chilizato, Ah, parece. no, Weón. Ahorita ya supuestamente volvió yo. Te son cuidado. medicinas las extranjeras. Que hasta se les ponen en las rodillas porque los piquen. ¿Qué digo? ¡Ay, fue puya! Otra, güey. ¡Ay, qué gelatina! Otra panalera. Y es de los grandes topocostones. ¿Te picaron, María? Obvio. Y me yo para ahí iba con todo que hasta la cuba le había prestado. ¡Ay, fue puya! Deja de picar duro, güey. Y no, esa fue la que me picó la vez pasada donde andaba Racumín encima. Ah, sí. Vaya, de esas babosadas fueron. De la amarilla. Sí. Mira, yo reclamé. No le trabaja. Una aquí. La otra aquí. Mira bien, si no es de... Y la otra aquí. Mira, mira, si no... Mira, si no buscadores ahora. No, ya lo mismo son butiras. Cabal. No, si son de la amarilla, no pasa. Pero esas, Para la casa. esas ahí van a estar. Sí, esas no creo que. Para mientras se juntan, para ese pedacito que está aquí por el lado del cerco. ¿Ve? Otro panal. Otro panal. La tiene fue la afortunada. Sí. Pero no se va a enfermar. Porque es medicina. Sí, ese es bueno. Ahí está el panaje, mira donde andaba la tina. Ah, de veras. Y a la par de la cara lo andaba. Sí. No es ese. Bien, ahí está. Bien, allá está Y a veces Tina. no le picaron en la cara. Ah, pero porque va de espalda. ¿Ah? No, hombre, ahí a la par Quiero le ver van a dónde poner. picaron. Ah, cabal, tiene el puntito rojo ahí. Aquí la otra. Uy, se Oh. rompió la camisa. Ah, sí, cabal, ahí está el puntito de eso. Y la otra aquí. A la pucha que atrás se trabaron, ¿no? Que son un vergo la que tiene. Ay, Tres no. me trabaron de un solo. Pero esas van a morir porque sí Que saben se que le mueran quedó. por mí. Que no vivan. No, si te picaron, es seguro que se van a pelar. Van Dicen a que pelar gallo. ¿Será que es verdad que cuando los pican las avispas uno dicen que se mueren siempre? Sí, queda el chucito. Por el ajá, el aguijón que te dejan. Dicen, hasta pues. las tripas le quedan, según. Algunos que sí. Pero algunos que solo te No, pero a medio mí solo te... me trabaron y porque estoy corriendo, mira. Están corriendo. La Tina fue la afortunada. Yo fui la afortunada. La vez pasada a mí me trabaron, oye, la Tina. Bueno, pues iremos a ver si... Veamos aquí en este lado, a ver qué tal. A ver si hay otro.
Ahí vamos, ahí vamos. Pero mire, los pobres que vengan a chapear allí les va a llevar puerco. Pues ponerle Ah, ahí, no, ¿verdad? porque iban a ver y ya Bien, están van a tapear, descubiertos. si vienen rápido, vean. Van a entender que por eso fue. Pero como ellos No, no, porque queman. van a ver el de aquí. No van a ver el que está allá. Sí, porque el de allá se mira, pero poco. Es que no se le echa de ver. Los trabajadores tienen ojo de águila, rapidito detectan la presencia de la No, de rápido van a saber que por eso va a quedar eso allí. Ah, Más que todo. Bueno, continuamos con este otro pedazo entonces. A ver qué tal. Uy, pero le di... ¡Ja! ¿Va a creer que me iba a quedar ahí esperando que me picaran a mí también? Ay, yo le Ay, yo ni supe ni por qué era. Yo solo salí corriendo nada más. Yo para eso traído para que no tener el pelo en la cara. Te volaba disparado Ay, ¿te acordaste? y me lo han dado, hombre. Voy a poner encima, de real. Hace buche, trabátelo y después se lo va. No, eso lo voy a traer encima porque yo quiero que el pelo no me vaya. No, Jodida, ¿va? Siempre me vale un montón. a ver quién es el afortunado. Ay, la Yolita porque estamos mal. Yolita Rodríguez, no, voltea a ver bien, papi. Un mal trago. No, a mí me da miedo que me vaya a salir una culebra. Sí, Porque yo no sé por qué, pero en las canciones siempre hay corales. y eso son. Ahí, no hubiera dicho. No, siempre hay, de veras. Yo a animales así les tengo miedo porque Y la vez salgo a pasada, la calle cuando hay una muerte. andábamos en un entierro. Cuando de repente así, hablas de una cosa de esta, de una tumba. Y estaba un animal rayado, de repente se movió y dijo rapidito a moverse. Es que son bien rápidos también. Los animales sí. No me dejes ellos. Y lo peor de todo es que ahorita así como andamos de lejos hubo una trabada de esa, a medio camino vamos a quedar. Pues sí. No las pica, dicen que cuando uno los pica a los animales no dura mucho tiempo uno vive. Como la mitad. Dije que como media hora le da esa. En media hora salgo ahí. Ah. Por ahí se mueve algo. No. Púyalo. No, fíjate que se escucha como que hace ruido algo allí. Ah, ¿Ya oíste? Sí. ¿Hacer algo otro animalito? Quiero escuchar de Hola. Es más que ese palo está hueco. darle a tirar acá ahorita en la cara. ¿O estarán mirando el palo de ahí arriba? Si es un coral, hablan. Uy, manifiéstate. No, Pero gotas van a bien valorudo, gotas son, allá caen. Pero qué valor es que andamos. ¿Sí? Ahí está la gota. Con los cacas de mango, Dios mío, a mí. Ajá, solo Yo que ya voy a salir en carrera, no crean que no. Y según yo, vamos. Ajá, se supone. Me dio miedo. No, yo por eso de los corales que ya mencionó usted ya. No, pero eso sí es cierto, que hay bastantes corales siempre. Sí, por eso es cierto que me dio miedo también. A mí también ya me llamé. No, pero andamos esto, pues mucha. Ay, a mí está la mano me duele ya. No, yo no ando a gusto. La Yolita tampoco. Yo peor. Yolita Rodríguez los está viendo. No, y fíjate el problema de las culebras. Tal vez uno no se da cuenta, pero usted lo loco tira el machetazo porque está alto el monte. Ah, pues sí. Y ellas como están abajo, obviamente. Por eso se enojan. Va. Sí. ¡Ay! Bueno, de todos modos, si Dios quiere que hasta aquí llegue, pues hasta aquí llegue. Lo bueno es que estamos en buen puesto. Pues sí. No le vaya a dejar. Y más que Yolita Rodríguez es loco para machetear. ¡Aquí andamos!
Hola. No, pero que es chiquito, ¿qué? Ajá. Ese sí lo va a estar bien. ¿Dónde está el chiquito? No, es que ese peligroso no. Ese sí no lo vieran. Ya lo bajaron para. ¡Ya no aguanto! Ginita Rodríguez puede aguantar otro socón, pero si le doy con la lista ahí se socó. No, pero aquí no hay avispas. Digo yo. Ay. Truena. La tiene no pasa, hasta las piedras me lleva. Ando enojada. La culebra. Me trajeron las avispas. Pero que no como la llave, que cuando yo vi, ay, ay, bien. Yo estaba hasta sentada ya. Pues sí. Está Jordi. Turbia la lleva. Turbia. Ve que aquí hubo un tiempo que hubo alguien, a ver quién, porque nadie sabe, que anduvo practicando sus babosadas y venía a desenterrar a todos aquí. No te creo. Fue puya. ¿Por qué? Hola. Hay alguien aquí con... Ay, no, que... Cállate Ay, vos. Dios mío, me va a castigar Dios. Cállate vos. ¿Qué tal si hay alguien aquí y no está con vida? Bueno, sí va. Obvio. Ay, no, Michelle, mejor acabemos. Fíjate que sale mejor hartarnos a la gente. Es que la verdad aquí está difícil. No, sí, está bastante montudo. No, y aquí No, ¿a dónde andamos nosotros? Y también la hora que es, pues. Sí, es muy tarde ya para andar así como... Y más que ha llovido, las culebras como si se hurgan Sí. en el agua. ¿No? Y eso no... Se ve cuando llueve y uno de repente va para el Salen servicio a de noche solearse. y pasan las animales desgraciadas. Sí, la verdad que sí. Seguro. Estos salen a solear. No, el agua la saca ella. No por eso, se salen a buscar. La saca el agua y cuando es verano también. También salen por el norte. Sí. El norte saca culebras, alacranes y en pies. Sí, saca de volado. Para el tiempo de tapisque, perro. Quiere decir que nosotros para trabajar en ningún tiempo. En ningún tiempo. Sí, porque en invierno el agua saca las culebras y en verano el norte. No, pero sí es cierto, los animales eso lo saca el viento. Y así como está ahí peligroso, un mal toque le da uno a los animales, Se revientan. das la picada. Y no es mentira, si de esos corales sí abundan en estos lugares así. ¿Sí? Porque como obviamente las... patas también. Anda garrapatas, pues. Ya me saqué 2. No te creo. Pero Yo apunta parecer de con esas garrapatas yo también. finitas, de las que supuestamente son de culebra. Mostacillas. Ajá. Ajá, de esa. De verdad. Yo 2 me voy sacando ya. Yo todavía no me he hallado ni una. Cuando me vengan a sacar, me voy a sacar un patacón. Un pantaloncito, ¿verdad? Ajá. Bien criado. Pero bien, yo me saqué 1. Ah, me anda ardiendo un pelón que ayer que estaba lavando me aruñé. Ay, ay. Y ya me lo voy a sacar. ¿Dabas otra? Ya estaba bien enterrado. Ah, enterrado eso. Yo ando sanando, me estoy. Bien, es mentira. ¿Y qué pasó? Me estoy sanando. Gusanitos, andas ahí. Ah, de veras. ¿Te estás engusanando? Ay, no, mucho. ¿Qué horas son, muchachas? En el amor de Dios. Ah, sí, 4:47. Aquí ya lo va a agarrar la noche, Piro. Sí, rapidito aquí oscurece. oscura. Es que la cantidad no tengamos un día, pero. Pero qué temprano. Sí, temprano. Es que hoy, pues sí, yo temprano no podía por esa vaina que hicimos en la casa. Veníamos a supervisar aquí la zona. Sí, veníamos a ver cómo estaba, porque pues sí, no es que un ratito se va a hacer, porque Ajá. así como está, se lleva un buen rato. Pues Se sí. lleva ¿Qué vamos a hacer? Un bastante. convivio con vergo y canales que no... Ajá.
Sí, aquí no, no, que no, fueran un ratito. voluntarios ellos, a un canal y dijera, vamos a ir a echar la mano, va, entre todos se hace. Ajá, ya entre bastantes sí se puede chapear y dejarse bien bonito. Nosotros, ¿qué le vamos a hacer? Como dijo mi mami, un iguana no hace invierno, o como era. Aunque sí. Porque Algo mire, así solo era. un pedacito le hemos hecho pen. Sí, Es que está bien espeso de monte. y está bien También duro. un ratito le hemos dado. Sí, un ratito. Primero porque aquella volada sacaron huyendo, no porque ya hubiéramos avanzado bastante para allá. Ya hemos sacado eso. Y yo como desde ahí quedé con miedito porque me fuera a trabar uno. Porque ya me Allá, el título del video allá van los más huevones. Sí, El como canal siempre. Ajá, que la gente dice que solo la mentira venimos a hacer, dijo. No, pero no es eso, muchachos, ¿sabes por qué no te... Tenemos ganas de trabajar. No, pero que vamos a venir aquí. No, sí vamos a venir, pero Vamos a hacer un- No, bella, más. Pero temprano. Yo no traje porque a mí se me olvidó. Pero Lima. este hombre, ¿cómo se llama? Rápido se desafilan. Les enseño cómo anda este corvo. Para que vea que sí es verdad que es afilado. El niño anda unos calaseados, bueno. No, ya. pero es que los calazos Miren. obviamente no se borran. Como ¿Cómo se que no ve, la van a borrar? todo volteado. Oh, man. dije que no se borran los calazos. Bien. Quedan en los hoyos. No. Quedan los hoyos. Siempre se borran. Pues entonces vos no puedes afilar. Bueno, pero ¿y a todo esto ustedes tienen familia aquí o no? Yo sí. Yo sí también. Ah, allá donde estábamos, donde tu abuelo, ¿ah? ¿Y vos tienes? No. Bueno, solo en el naranjo. Solo allá. yo soy solo Nava él es mi Reinaldo. No. Aquí está, que no. Él sí, pero él no. Como en él sí, pero él no. No, porque era hijo solo de la Mercedes. Y no, el papá era Tinado Álvarez, Tinado Vanega. Ah. Ajá, ¿No era familia tuya? no, ¿De quién? Ah. el abuelo de Omar. Ah. Apuntando a la familia mía, entonces tampoco. No. Apuntando tengo que. Entonces vos solo tu abuelo nada más. Se murió un hermanito mío que Y lo iban a unos enterrar, tíos que- pero ya. Ni tu mamá se acuerda dónde está quizá. No, porque ya quedó, estaba en dieta con No sabe dónde quedó entonces. Solo le dijeron que del Conacaste, pero ahí se perdió porque También mi papi no. Él quedó como el yo tengo- abandono, digamos. yo tengo Porque una nosotros estábamos bien media hermana pequeños. también aquí perdida. Media hermana solo por parte de papá. Pero se perdió la tumbada. Yo aquí, sinceramente, yo no, ¿No tenés familia? bueno, no sé. Ah, bueno, no sabes. Pero que sea bien, tu bien, bien. tío, sí, sí, Yo como de familia no. Solo allá en la Naranja, obviamente. 2 hermanos de mi mamá y mi abuela. Pues bien, allá está un menjido. Mi abuela y y de allí nadie más. Eran con mi mamá tenía, con ella eran 7. ¿Quién es? Juana Menjido. 7, no 6. Ay, no sé. Pero el punto es de que solo ella de hembra. Juana Menjido. Y de ahí los demás Porque fallecieron. Yo Menjido soy, pero ellos no sé. A saber si serán de los mismos. Bueno, Ajá. no era la mamá de la Mercedes, Por Mercedes. era mi tío Beto. No sé, la verdad. Pues ya que venimos a supervisar aquí cómo estaba esta vaina, regresamos en la próxima. Dispensen por los videos si les parecen un poco aburridos. Pero nomás hoy, pues como pueden apreciar con sus ajos, digo ojos, solo andamos 4 fresas. Entonces no se podía hacer como mucho por el día de ahora, pero esperamos que ya para la próxima serie ya podamos contar con más para ustedes. Así es. Y denle like, no se les olvide, por favor, porque si usted el da, apoyo si que usted da queremos ahí. like, si usted da like, nos ayuda a que los videos como que se aparezcan más como sugerencias. Ah. ¿Verdad? Entonces, adiós, pasen una linda tarde con el sol allá, ya la puesta del sol. Bye.